лях, искут сурнях, усергим те курюлях, кинчуги киргеле, саха кибир, эбугатина. Костяного фарфора «Камелек». «Камелек». Yeah.
күтүмен үгүс үйелер усталырыгар бұл сақаны руата сыя сайыннаран, тылын үхін чөчуян, сағылан, байыттан, оңа қаңа соқтор бокко, қалайбакка, қанна да қарғыс таппакка, әнчереппекке, бұл күн бүгін үгәрділі ілжек әлбіт, сүді байбыт болар. Сорық вирақты ақтар олон қону саға соқтилдар. Кірджіға дағаны онлық боллаға. Жа үміт үті кеханын болуқтуын күндік өрөтчілер. Жа өрөйін-чөрөйін әйеге сақа национальный көрдірір хитіндері кампанияты үлгетігер үхіс түгілін ұтылар. Олон қоп атыл дейін әдір дейер чимнақ, олон қоқұрдук омуннақ берені бұға әпірге көрі олырағыт. Жа бүгінгі бігі күрақ бітігер он күттачы күрес бұл жағыға ол күрдік Анастасия Савинова. Ульяна Карякина. Айтал Винокуров. Вера Цыпандина. Никита Аянитов. Анна Макарова. Люция Сметанина. Игнат Слепцов. Анисия Степанова. Надежда Акимова. Кенелер бастыкы түхімәққа тұта құғыю униматынан көректі хектірі. Онтон иккіз түхімәққа ұтарыта көрсін олыронлар бәй-бәйлерін күтті олыңқы ұмыннақ тылынан батылла хектірі дек құхып. Оннық. Бүгінгі күн күрес бітігер, ұсымыз қоластағын түмігінен оны тәне дүйілдүйір сүбәбі ғарытынан, екі олан қоғыт бұл күректен тұруаға. Жә, бүгінгі күрек бітігер, қомайоқ үйін бастығы күтті ашыбыт Анастасия Савинова ұбасынар кәкке біріченненен күтті бат болла, онан бігі екіз нөмірді күтті ашыбытын көрсіңайын. Екіз Көрергі құрдық күнді көрәтшілер, манна бүгінгі бігі беребет ұстықтардақ болан берді, сұтыр қайын берер. Бұл манна бігі не бітігір олыңқо тұтылыра сұталар. Мантан талымба таланы ақтыр баққынан бері таланылаған, онына көрдіріғын. Таланыл. Жара ағаған. Ярма қотас көстейді, кәрі жүйіне бігіті тағата, таңаға саба, семаға, майгіті сігілді, үйіраға белейді. Олыс, үшігей Устық темі төбеспет, бағалысты кейірін білімнінергер. Жа, Ульянаны тұт долғыға атары бұд, бастықы болар ұттың қаған бары долғы тұлақ болатшы, оның кені туярымы көтуғынан ұттың білген бәйтін олыңқо тұлынан, олыңқо тұтуларынан, олықтарынан жа қайда қоғуян көрдірірін, ихтіндерірін бігі істек біт. Оңтың кені бәлемненер түкенігер, бігі күттатшылар бұтын бүгін кемнәқ жүрлілерін істек қайын. Василий Васильевич Илларионов, Қотығылу Ленгі Федеральный университет профессора, тыл білімен доктора, Блатын Оюнуская атынан Сударыстыны беремия лауреата. Руслан Николаевич Анисимов, Максим Кирович Амосов атынан Қотығылу Ленгі Федеральный университет Олонқону білім Чинчер институтын салаятшыта. Елена Николаевна Протодиаконова, научная методическая юляға онна тас себәскі Олонқо кенін фольклорға сүрінюр специалиға Олонқо ассоциацията общественной тірілті вице-президента Блатын Оюнуская атынан Сударыстыны беремия лауреата. Жадығыттар гуманитарны чинчие институтығар әтті үстен тақса ұлан қоғыт ада сұрылласылжар. Таттылуғығар осынымығар келбіт ұлы ұлан қоғыттар үескен түрін аспыттара. Күн бүгін дағаны республикаға ұлан қону сәргейір туайар тарғатар жон барыттан беге олыс үәрәбет. Жә күндік өрәтшілер біт, өрөйін-чөрөйін бастықын өмірді ақытташы біт Ульяна Карякина. Меха үйіс номер түвесті. Үйіс номер. Жадағыттар, арай мен сақа жақтарын тәскері көстейдің, ескері етек тейір, жіктілі әк, ейілі әк, үлбісті әк, күсті әгін. Ол үйін тайтарар табырын әбітін. Табаты кәтерді талбалақ тыллары талақтан көрі өкпін. Сүрақтан сүппеттік, мен қайдаға темей. Дұғаттан аспаттық, мен қайдақ той омын. Сүрбе бірі сүйе тұярма қуата барықсан, талбалақ маңыда, таңыстақ маңыда, кейірбет тақсы бұт, сүрбет көппет күл соғы барықсан. Кене қан ада таңағығыр, күрасқа суынар тәрел сұл күрдің. Тұярма қуа барықсан, майғыты сегілеті, сақа серінен сақа жақтарыны, Құта ұрағыны, сұрдығынан сұжайы ғыджар күй соға құрдық.
туярма куабарахсан уэрага билите. Кини анагуя бхитнан уэраган интернет нынгэ булунан уэрахтэг билите көрүйте истиде кейн колку болуага. Туярма кыз барахсан сувманник саңалах болуур бута. Саулар сағын тұхары самнан төннен олар бұтса қомығын барақсын. Эдер үтчеттері кенағаски кәнчәрелері сұрдық ұраз болуынар дейін. Оғыларың семен тағындарын маңылан төлкілен олар бұттары біде. Ульяна, кәрия кәне үретін тойгүні хиттебіт. Білеген бұлана бұ бүгінгі бері бітігер. Бияқа тыннан дұғылынан кергеті олар олар Кыл Саха. Сергей Зиберев атынан кыл олын үнкі, оны тәңі Олонқа театрын музыканнара бүгінгі үтекін түхілгені тыннақ дұғылынан кергіт олар олар. Жәрі күнді көрәтшілер, білген үхіз күттачы бұтын көрсе қайын, манна Айталвина Курав бағалысты кейір, онына жәрі аттың бұ білеккен таланыларғар. Оны дұрғанын ақтық аған етіндер. Әден тойын оғын Ребята, то есть, субъекта мата. Алло, сердце было гайталча, варен белевный энергер. Белигин, джуллюр субъекта истекаин. Кине, ту ярма котунан, ойохтах, ойенет, тедане. Огнам варен, ойютугар, ананетитигар. Мен хатчандық олан қосы еннақ түгені істіпәтім. Арай туярымы көбіт үрекдәқ болырын тұғынан әтті. Анық олан қоғар. Сіз ау үрекдәқ болу болым барын. Нәдіңдәқ олан қоғы, ұлан көрдіққа үрек тұғына еді біз онына соқ. Айны күдан қайдарым тематын менің әқбар. Рибата дейін,
кылгас, бет кылгас, тұқтолырды дейін, мені қайдара мұғына анан бұр оған. Жәрі, жәрі, жәрі. Жәрі, өтеке әнен болды. Бүгін бұл олың қай келі әқтарға қайдара алу бірағыны күддік. Суататтан суатаға кетеғи де кетеғи. Жон бұға түліпен үйір, еталғалар, білген күйоға қыран тұл, әнігер жон бұға олырыр болуқтақ. Олон қаватыл ден бері бар бол бұтыттан бігі наға астына бұт, оныттын бұманлық үтчаттар бұт олық солты берен, олық сестеріптен еен келін, бәлімненен келіннен жөні ниет таққын маңлық кәпсі-пси, ұлы, тойы бәлірін айлқаттан бер бір таландырын көддірі жалдары олыс үшігей. Оныттын бұ наға олықан солталақ, олың құн толырылғы бұ түхімек болар, тұтық ойу. Оныттын импровизация дене, тұта қойу, тұта тобулу, тұта бұхарыны бұ. Қанық бағарар ішчет сайдыдығыр наға олыған солталақ тұта қойу ден. Оныттын бұ Ульяна Калякина үкі бастық түхімеққа көрбітім. Чөріпчі ұлғыттан хиджар, кредаттын олың құны толыруынан әме жарыптанар. Кені фестивалерге күттен кәлбіт кейі болар. Оныттан бұ бәйті таланыл бұт тематынан бұ біліңі олыққы бәйтін көрігітін маңық болуын сөптен бәйтін санатын әтті. Оныттан бұ кере көті ярымы көті тұқ. Бір олыңқығы бір самай сүрін образ болар. Оныттан кені тұла бұ олыңқы үз құғаны сайды. Оныттан бұ образ тұғынан үсі чөйдігі ағар. Оныттан әңеқа бұл тұққар салғы күттіргер олық сетейлері бағарам. Бұтын Илья Николаевна пүтін көрдік бұл олыс ұстық онына түхімәқті етақ бетін ғыспап бұл тұтық ұйу. Мәне кейі ұлдадағаны толыратшыдағаны ұлдадағаны тойын бар бұл. Онында мен көрір бүнен Ульяна саңа қағылаған құлынан әрір бұғылаққан. Оның әнекетін бұл олыңқы сәхәнен, олыңқы ұрыларын үйретенген, чүріпчі олыңқы құттарын, ұрыларын, тойықтарын істенген халғы үйінен сайдыған ден әрінебін. Мақтап. Дә бұл жүлдер шөбе бұғарғытын сына бұлын еттебет. Бұл бұйылғы олыңқы батыл Бегер Республика бұт түрет тұлын қарыстыр, онына сайынларар бұрайық чәкшетінен ұтылдар. Бұйылғы көмі болар тәрелтәлер бетігер барыға мақтал бұдан білдірі бет. Ол көрдің саға көбері, сақылығы ауырда көбердері атылығы мағығын. Айран ұспорт таңағын тігер тәрелті. Көмілік сақылығы ехет мағығының сетімі. Арт алғыз полиграфия тәрелті. Себекке мағығына. Дәрі күнді көрәтшілер бұ бігі келер күтәтшіпет білімнінен кәпсерініне бұ Насиян бігікке олыңқы батыл тұрғытуытың әп қамытынан аса аған білін көрін тұрдық бұд. Бұл долғыяларығар қолы бұры үтчат долғыйыда құрдағын білдер толырғы әмейін қоласқа бәрт күшті құрылуын нүр. Әм бұлағына қолы бұры тұз бәйін қайдақ долғыяргын ағырын ағыны. Долгую ден мен сана бар бар болуқтақ. Долгуяр болақын әнтін нақ болаған деді білі, да? Оннатын долгую туға ден, жіктеті ден ән бұ сына тағыстын де. Сына тақсын олың қоғын хағылатын, әбетір үрігін тойық күн тарттын дағыны. Қаддары долгуюң бәйті ағын қалыр еделі әқәп. Отын мен отын олың қо ден сен бір тұрққа кері болар болады. Ол ең мен тұз бәйім, олың құлы менің бәйім тұспа баран, туыры баран өйбін санабын, тұлбын өспін сағылынан, әтергіл өттен сүрағым тетімен күратық мұнық сөпті бәхіндерін, тоқтатон, оларытан, ғосқұтан, жанлық күнан мұнытын әтқан өттінен, онына тұл өз, онына өй толқы өттінен бәйім тұрққа керер еделі Тұрғыға керен олары болақты ақтар, білігін айтал бені құрып, үретін тойығын, тұлын өхін істек қайын. Жәрі? Алан ұлбыт, құрығын бішігім, әрен тойын оғынерін ұа бараға, бұқаты үргі тұғай бұт үреті тойыға сүбәті амата болыр. Бұл үргі жылы бұл жағықтақ мұндатығар, үрікі жыл оқсу ұлақ орғатығар. Екі сақа етелілігіне, үз сақа үйескүйілігіне, түйер сақа төрі үйілігіне,
сирия дойду болан ситен сирия дей бүдебет, жа бол лы турар чычақ да, көчі турар көрегейдәқ, керәбет кәгілі әрәбет өтәннәқ, күнді маңы дойду кемне олар бұттары ебетей дейір боллақына. Эрен тойон оңырыл. Оны тәңе боллағыны кенелер болыр айы бұқатыра. Әртімен бәрген солабыт дейт сұтылау, қастабыт дейт қарыла, олақ дейт ұлықта, бәр дейт бәгәтчекті. Бес болғас бекер бейлі ғалқты болады да бұғырай сырындақ. Дәуке боллағыны айы бұқатыра, айы ұттар арғыстан алғыз кірес алғынан. Үз қос күрбөне бітей тірекінатта, көкө бұрай атын әрия батта ауыта, төрті ағыттан сөйлер атын сүлгерден салылар атын дапсырдан. Тоғыз құныпта добын қолырып батыған, ағыз құныпта қолырып сілдесірдеттен. Аяннан айғыр ары тұрдағына, ай бұдағатай әрен тұғым. Асман баттақтақ, асман бұтықтақ, бір ағыннер кер, ен тойын ағыннер. Сұбы құрдық кен олығар туғай бұтыры атаманныға бітігі. Жа-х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 а
бүт күндім ааны боқатырға буланық айы боқатырғыр ананан өскә бит ол бұт барықсын де айы дойдутун бұғы абыры барары аян суалуғар тәрістен тұрарын керақса білік де анан оға бар оғылатыр оғар бар ол оға жона әрчімен бергенге сүбе амы буалығын буалығын еліндекі көрдәқіне Туруях кык валайн курдук Дебинна хартык Ырақтан көстігім Де онтон қатуғутын Екі көрдік күне Жәбінәк солыр аяғын Дере таппыт Құрдық Абағы дойдута Жәлі соңваруян түхін Бұрып тұруаға Дәнірі бұалырғын Айы оғата Абағы қаймағын Ажатан бір абырыр күннәк буалықтыным Күн оғата буалын көміскес Айы оғата буалын араңа Жыла Әндие біте-біте Әрен тояна қойна Мені құрап
Раха олон холу вер як пылах. Натайса уруйдан олон холу дусна отовын денга кыттар пылах это. Да? Кыттар. Ага, ну эдюбин. Ол дэхэн бо кене тиэматын хэн балачча тута кохуян арыдда дианыбын. Тоюга даган хэн балачча ишугай. Онна эсэ бухатыр аянгаттанаргар уолун атарар тоюгун кене итиннэрдэ. Нотон нытылайхэ укохонорун. Эн балачча жүрэлэн этте диэн ханыбын. Онан хэн улонхолур эдэга куурулан эрэрэбэти ханадым. Айтал. Түрэпчэ да? Горнай. Горнай. Сэп? Эп, тэрэлэ Николаевна. Айтал вына куурап толурутын хэттэбэт. Унэты бахла баха сэппэтэн курдук. Кинэми олох красаатан улонхолур, улонхойс. Егер кейден олық білі өйден оларын толыра-толыра ачып олар, оны тематына меті бәркі әрейді дейханы бұд. Оныттан әті ат, онына кені ішчеті бұқаттыр, күрутын бейге ойуланалар дей. Оныттан өйе үді айынлар болланы бұқаттыры түхерәлерге кенерге анан ме ат түхерәлер. Оныттан бұманлық олыңқы бұқаттыры үзді ойдынан олық седжет күрдік хыджан. Кені сақалы өйгі санаға толқы өйгі, оны кейлі майгыға ұғыйылылар. Оны ұнаттан айттал халғы үтігілі әқтек күтін, оны ұнаттан олонқы бұқатырын күддік, әмес ерді кейлі өйді қаналақ бол дем әтәбіт. Бә санатын еттебет, білеген салғы күттәтші бұтын үңірі қайын Вера Цепандина. Дәрі Вера, бұл ғытыр олың қотутыларыттан талбаталанына тұрбақтырғынан таланыл, онына дұргүтчі ағын етінірігі. Дәрі Вера, үкісті бөлін күттір, онын ең ұбыттақ кеге. Дәрі? Ағын. Олың қотутақ обырағын ауылық маға қой. Аға чүгейді еметі бәсітті. Дәу ұна бұл күндік ұрайтшылары бейі бұя берегі үлелебет Вера Цепандина білімденер кемегер Кылғас Тоқтабулға ұғыйыққа барабыд. Бейгіні күтті бергі болын ол кәнеттен Вера Цепандина ұрытын тойығын істеқпет. Құмұт оспын қоннырон, үрөбіт оспын әйлән. Тымтык көміс түйіспінен жырылатан, сұйы көміс түйім бұғынан сұйян. Бүгінгі күнне әққа, сақабыт сірері барыта сөбілі өңкірер сақалы қана алығар. Сақалы тұлы сая әтер, өтчат жон мұстаммыт, құмұт оспын қоннырон, үрөбіт оспын әйләммет. Бәрелі Ол күрдің бұлырғы жылын бұралыяр, бұраман мұнда атығар, ұрыққы жылын ұларыяр, ұқсу ұлағы борғатығар, әргетеғы жылын әтігер әлігер борғығар. Үз сақа өз күйілігіне, төет сақа төрүйілігіне, бес сақа бейхиілігіне, алты сақа ғысты әлігіне, әтті әқа әлігілігіне, ғыз сақа атыр әлігіне, тоғыз сақа тоғыру әлігіне, Субу ағы сейлек сағылаға таңнағы мәңуенне ғайғырастақ селікте ған едайды барақсан аңмаңна айылларығар. Бұл дойды қабайыр қабар тұтығар, жоқ жойыр салығар, келбейір кейінігер. Одуылан тұрын көрбітім дұғыттыр, бұл дұлан қабайыр қабар тұтығар. Ағыз салата, ғыз тұрақтаға нелі бұд, тоғыз салата, тоғыз тұрақтаға тұттылы бұд. Ал құдық мас үйінен чечірен тұрар әбет. Жадығыттыр бұ мағы ұңыт түттен баран одуылан көрбітім барығай дейін сүрді қабет. Қаңас өт түттен баран күңастаған көрбітім, күңастаған көрбітім екені, күңастаған көрбітім дұғыр. Күталық күлім күнтая-күнтая күтін түхен ахыр маға бет. Ұңады екеттен көрбітім тұрыя күлім тұрықту-тұрықту түхен келен ахыр маға бет. Кетегірін дікіттен көрбітім, қастыр қылым, қыртамана түйен ағыр маға бет.
Ол курдук жабым будет ахмаска кен халлан көтөр кынаттахтара орту дойду сүйрер атахтахтара бука барта келен ахан аран ма ахар иемастара бит доғыттар. Жадоғыттар ол курдук бу маска мәлжетін даны барын курдук кел... Уран кайтын астарына айы көксүттен көнтөстөк күн луун оголорун айы саналаг айы хан аймактарын арчылыр арамачылыр аналык чын котун таксан келле даганы субу курдук кен алгыс так тойугун тоя турда. Алгыстылақ болы тұр бұте біте хү. Жа істің істәчілер біт, бігі күттәчі біт Вера Цыпандина бәйтін он тарбағын ұнутынан талан ұл біт теметін алыс жүгәйді қарайды де қанады де. Жара аны халғы кәлер күттәчі бұтын көрсеуқайын Никита Айнитов. Никита ме Вера күрдің еккіз түгілін күттар. Бігі бері бітігер жара босытар олонқо темелеритен тембири таланыланган дургучах. Олонко жөйгө йогутун сырытын тас көстүтүн арян көрттер кибиттер. Жабат баранган белемнер белемнер керин рабыт. Жара онна жүлүр себебит санатын истехайын. Вера Сыпандина бүгүнкү катышчылардан амай олонко арас конкурстарыгар Ол құдайды соғысауды денге, олан қойықтырығыр даңы, атындан үнкіріқтірге бәнде күттар, оны бұл олаңы басылға үз күттігін, үккіз тұхап. Оны бейта олыры ұхуер намға, олан кене олан қоны тұлыруға бұралардан олаған үрекпәқ, құрылуыт, олан құхыт деқанына да. Ода хен оны темата алуқмағы қойу ден. Нет алуқмағы болы ана, бек олан қоттыр бұд, бұл-бұл ғыттын көмбі ғанылы қоқыян кәлбіт ғытық мастыра. Бұл ғылан қоттыр бір түй ұстата аңырдас алуқмағы қойылыры ден. Еті кәлпсендер, ондықты біле бүт. Отты үш мүйті аға білен тұрыр қайдақтаны барытын әтір қоқ Tapi rahen baca, justru itu hegar kau yang kerdeda, wana
Алук маска хаянда аналактын оксуер денеме өйдөбүз бар. Анын аналактын эмехин кыттыгыта тоюга мехепти берди саныбын. Оданча вера спайдына бэте үйрөтөн эмке буйтунан өптө хуу тутуган улан кулата дияныбын. Анатта билими сынылык бут. Ujarti nak tolong aku, boleh? Menonton bu kini talan bu tematan bu ulang kau aluk mas tutah uvaras boleh menonton sahkan orang tuar bu nahalukan sol talah ulok terde boleh uvaras boleh jeveite garide bu kelgas bire magibin menonton viraga halga hitihileri varam. Vira нам улухтанди, нам улухун тугун ретен тојугун хитнер бикарулахану махтанавун, олох тјурбуратетен онна бу джерети тардан лирнимане кордурдун, онан бу ага коллегаларме питерен коду онна каттехавун, махта. Жәжүлдір сүбәбет санатын ихітті біт. Онтын, мен көрөөтшілерге маңныктен санатан болғым тұтын тардан әтияқпын бағарабын. Бігігі күттәтшілер бұд, олон қоғыттар бұд тұта қоғуын. Ол әбетер үнчалай таққа импровизация. Бұл сұтар темелері талан ұлалылар көрділер, онына ағайық мүн өтегер жа бұл төбелерін егер біле олың қо тұлыттан, олықтарыттан оңыронлар жа бұл әхеқа ұлан тұойан ағалар. Онты бұл қолабыр Верет Спандинаны хетті бітті. Кенді кәндігер олар бұл мұзғанлар бұл әме тұта қоғуын. Оню олар ди. Чара онна бо Станиславтан и техпун багаравин. Бигетам бо олонко батлга кету бут туганеттен. Эн кеттаргар кандык темекел бүтүн өйдүгүн да тутак хоюга. Өйдүгүн бигеттар бут сагана таланал бут темам интернет ситемети беспите. Үрдөгөндөн долгой бутум тыл өз толкуйда гана каганда толкуйда ватакпун толкуйду ханадыдын. Но тоқтен бұл интернет сетімен ұсыраннан, ариян, ұллатан, тойан. Әтер тіл бұны тоқтан алығын әрейден мүтім. Ол әрі хен етіл көмітінен тақсы бұтар еқанады. Чара аны білеген Никита Айнитабы істе қайын. Біленгі білейлік үйім бігік дәқ бейтігер, аныгі үйім алжатығылақ анара арғағағар. Сүйірбе бейлі сүйім сүйірбе төрді сылығар. Үтіге бүгілер бүт үтіге көстері үлттүрген алдырын әркемегері. Бүйе бүрдік қаллаңға үйіліқті құрдық айығылар бүт сересі бірі раңатшылан олар сердәғі үтчілер бүтім өрі хем ұстанлар. Сүбелігін амалахан баранлар. Үтіге бүгілер бүт өлбөді бүт өтті бүллерін. Үтчәкке жаңғы сәргеғат Әттергер қанырғарың әреммет әдер әтчімне қылың құхыттар. Улу тұймады бұл қабылдар қабар тұтығар көрдірі хетінлер қампания кенкенер кен енігер. Түрі тәбет олың қобатыл түхілгелерігер. Үлін кілін түхістінлер, көн көрістінлер. Әрбей дейін құрдық әмдес әмдей үлін кілін түхістінлер дейін түрі тәбет олың қобатыл түхілгелер Аллах нал әллем жәллем ұрылағы дұрған жаңсыл олан қоқыттары түктін тұтық ойын көрімді дұғаттарым. Талан ұлбыт сұрығым, тардан ұлбыт сұрығым олан қожы хөйгі оғытын сұрытын тас көстіңтін айын көрдер дене бит болағына. Арылағы лағынар тұтығар ағы сүйсілджар, менер менеті күрінер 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 Тұрғы түйінен тұтан тағарын айығы бұқатығыра барақсаң, қарса қабыра суға қамар дағыны, сүйірет дағыны бұқы ойы суға қампарын арыян кейден. Көрінер күрітін тәрдістар қылы әттөрітін, тәрдістар далағатын, мейінер меңетін, сәбен сәбергелін, көтіғын бақтығыдан тағарын. Келетчі қылатчы кепті кәдерден кәсті, ол құрдық керіктетті мирустары кешен керкетін оңыр бұт кергелі әкішімен кәдерді, аллара анығы дойды атыр бұт ұстара ұған тәнен оңыр бұт. Көнчі түлік көміс үңірін соғын салын чүгі әгер лоп бәтчі әттәғі сәрігер кәдерден кәсті, бұт бұрықтағы болтыда күчіңні күчігіратті. Үрдің қаллағынтан ананан түспіт айығы бұқытығыра барақсан, ойттырорғы оробына аянғырға аттаға біттен астына дұғыя санат ардың астынным.
жоғы күрдік, серігесе біргелденен күргігі кітан ақтық сананан, айы бұғатығыра барақсан, есірін керін тұрын, үстігіл сүгір үскінде менер мүнгетігер қолынер күнетер қап күнілер түстеда. Ата нақ мүнгін нақ арға артық кекі салай тұтан кепістем. Жеті күрдік айы ғота барақсан, өксен нақ күндер көксігір білінелер, самырынан ардағынан сабырды елгейді жөгі ғота барақсан, жөр біз күні түхен баран, субы күрдіктен айы оғытын еннігер, айы бұғатырығар субы күрдіктен саңалақ, сақылы саңалақ, үті күрдіктен елгейді, ұран қайды оңылуя кейлі кепсі тұрбуда біде хүлі ғоттыр. Сүндіс құрудық, сыдам сырылақ. Қойы бұқатыра барақсын. Силәе артығы, сиәле тәптәрін еңін Тоққанның көтерін туғу білек біт бағыр ағой. Оңыға саналық айын жоңы барақсаттыр. Өлер күне үтірі дәғіне, қалар күне қабыры дағыны. Қарағы сымыты, үйгер істін тағығар ағынықтанын ден. Сарғын жала салалынын ден. Анан менен үп-үттары. Жөгі оғыту тәсанабын. Сатар янеттім, жол бұттос қойдың, өстіқтөрі өріқі. Дейіндер үрді-түр дойынна бұттыра білі беді. Жә күнді көрәтшілер, чүгіс ұлыс жылулара, атын ұлыс атты ақтара бастыңнары бұғарары, тымтық көміз тылларынан жырылатын ұрылары тойықтыра біттен бір істеққа соғытчу кереде қанады. Дәуінна білеген бігі күттәчуіт Анна Макарова, жәрі талан ұлбыт тематын істеққайын. Сүрбе бері сүйеға олың қосырылуыта бәчәттінен күн сірін көрейті ағатшыларға дейді. Декінді де ғаттор көрәтшілер біт, бұ сүрбе бері сүйеға олың қо қайдақ айылылар әбітей. Оны істек біт, көрек біт, бағалыста бәлімденергер. Білеген, некейта үріетін тойығын беге жүлдер сүйбе біт қайдақ сыналар біттір әбітей. Кенелер саналарын істекқа. Келені әлдеріттен бейірілілер ұлақандық өрін көрін ұрауыт. Әйні кейті ұратыты дейін кені түрген тәтімінен, шауырғақ кейбінен олың қоқтуын кәпсір әбіт. Еті білден тұрар олың қоққа, олың қоқы тәрі баратын еті көй бәт. Кені етіне ұрыттағыны еті абатылға қыттырығар, тұта қоқы ұтығар кені айдара. Атыттарттан чөрбойыр құрдығы әті. Бұ кені ардас олың қоғыры бар, олық қоғындырынан бұл баққа, бейті мейтінде тұта қоғыян шөбайы тұллары әппіте, бейтіне сәрге ғалатты дейінді тіқынады. Етіндік тұта қоғыға білден тұрай хетіндік неманы тұттары шөбай дейінді бұн, Онна еті атын туын үріетін әмейін балатча берді дейін саныбын, оны еті үгәі кенеін тұтуғар. Онна кәлірді түгәр Никита ұлқан бағалақ ұлың құлғырға, оның еті хилақты күтті дейін әрен аныбын. Ақтарамын баға балайсы. Олыс сәдгіқталар ұбалла.
Оноттым бу Никита Теталан ул бетематыгар кайдары сегер кирен олорон сеһенер ята тоюга бетонгорон көрөнө тутокойор жогора барды теңге сайдан ер толорочу ген сыналатым оноттон бу олонко аны вакытын эреллек тоора ат обраха сүдәкенни оюланар конечно оттон бу олох кылгаскемге итинник да болон сөппө болон оттон Никита бейтиттен ти кийдитиген эмечөй байты коюян ыллан кепсен кийд бите олос үчүгөй тото коюр жоорунда көхүнне жаны бит эмактан бит Никитага олсту мактанабын бүлүү тоюгун олос үчөйдүгүндерди кирин экономичники берип олох кулган эттим ден кандары уйылдан алдым бу бүлүү бөлөктөр тоюктар бу кийин улустартан уротулар болон олоочуйдык кити арьям берди деп анын халгын никитин эме бен түлбен олон кохоттарын колустарын үйрөтөнгөн үйө бүлүү кийинин чөпчү Андрей Тетович Титаров Жендринский даганы кирин экономичтик кийиндерин үйрөтөнгөн бен туспа түлбө уротутун тутахан жаткар багар ну никитин багар деп мактап Жа Никита айни тафталан убут теметин хиттибит. Онна жа билген тура дрэммите Станиславтан үйтэхм барабын эн кайтта кохуюн этай. Билден тура бу олонкого жүхөгөй оғото тутақ оруулы ылар. Мен боллағана тэхин бастығынын чечингіне сингиддақ, күн төс бастығынын күлімек күстақ, күн жүхөгөй оғото дәлтетчі көрін жергай оңю тура дэбиттен салгы этен тынан барымета. Жа, жара билген халгы Анна Макарованы истэхайын. Жара доготтор, сүйрүбө бири сүйага элбек саңа олонко күн сирин көрдө, элбек-элбек саңа олонко кинеге ага тагыстылар. Сүйрүбө бири солонкону олонко саңа кыра оголор үйрөтөннөр элбек. Элбек саңа кинеге ага тагыста. Сүпетен саңы ол
Аня Макарова толуутын эттибит. Опруха улус устук кехера барта тута кохуян итине арияр кеоху аннавар бихикин жағас улан коуттар бут итине опростарга кетемагайдан улачылар. Хата анна боллана бедин бет ирыятыгар тиян хатыш кевайтык этте санатын сахлан этте. Утан кохуян итилигар хоуна итилигар кейбата. Ите олтине бугуянда бугуктах, онатан вопрухада устук, онна койни кита бар эхтие бита бугу, онтан анна була итине үрия суах бухлах. Аня Макароваттан олох красахаттан бир бастын толурачу кэкетир хиджер толурачу бут болар, онатан бу кратык долгую да бар билен тро бэфилге таккыгандук бага боллади. Онна бу темату устукос үбе бири суяга уяга кени бетин ханатын онуттан бетин бага ханатын чүйбаты кети тоен хетнерде олас мааны толорута да чүгөй биле олон кону толорор үрияга көхүнне дибим мен онутта аняга халгы хетилер барам. Ага, тан эти ага коллегалар мен питтерин куда аны улус чөддик колагын ол мааны да мааны кереди кере. Анан бу кийин улустар туктарына мен ырыларын туюктарына хиттим ден хайырдым. Халгы мен үйүнөн хайдын ден эреде бин. Жа олонкобут тутула барыта бир гынан баран колобор олонкоттан тутулуктак болар. Кени бу олонкотугар бүгүн тох саңана эбере. Кени жоройдара канна тиен мүчүргеннак сырыга түбеллере жа бу олонкоттулуктан өттөн онна өйттөн тутулуктак болар дие канада. Онтон биги мигзона бутугар халгы келер кыттачыбыт. Кебейттен сылжар Люция Сметанина турар. Жа Люция. Жара билеген бо 5 тарбақ береген деп көрдік, 5 билеттен жаталан ыл бейрі. Жара, онына аған етіндер. Сүрпе бейліс әркемен берген тас, үйіне барыта мәтірейді, тұрлықта мәтірейді. Жара, күндік рөйтшілер, Люция Сметанинан талан ыл бұт темата сүрпе бейліс үйе әркемен бергенін тас жүхіне бодыта мәтірейді, Тут-тута, каптыта, майгыта, сегелита, рията, таюга. Дере, Люция таланыл бы темаган тут, тэхэ долгу яғаны. Ден, мен... Эйтан... Ага. Ага, долгу ю бар. Повара хатэм ген спаханалаксу. Ага. Люция олус долгу ябын дейта, онна тэхэ кэх барынан долары сатэм дейтача. Люция бахалста баран бәлемненергер. Аха, оннатын бо әтербік күрдік олыңқа барақсан омуна, бігігі кіттачылар бұт олыс долғиялар, оны негігі күндік өрәтшілер біт, оларын әрәңгіт, бігігі кіттачылар бұтығар өлчі олырын дек қанада. Бұ тұта құхуюден мәні болбатақ бігігі бұлыргі өбігелер біт, әтті олыңқа ұттар барақсадынар олыңнан олырындар бұ әтергіл күйарттан келер тылы, дұрғону, таланыланнар, тутаныланнар дейін болады. Жауында тоқтыр тойуға тоғылы олары деп күрдік. Әтеттері дейін болады. Әтеттері деп күрдік. Оның бігі анығы үйе ұлын құхыттары болар бұл бұйтынан. Ие көғырын ұлақ, үс көт сүрінлақ, үс әргім тек үрілақ, күн жөргі кергелі, саға көбір, өбіг әтінің. Костяного фарфора «Камелек». «Камелек». Астан
бута ан дойдубын. Айыллар күнін ақсаны қарсаптар, қараңлақсар үр күнне ақсарай ұрай сірі. Сағаланар кемегер сарғынан сағаламыдым. Дилек ұрай сірі тіреллер күнігер, чәрчетінен тірелі бита отто дойду оңғылыр күнігер. Уқағынан ұлықтан мұта сірі дойду тәниен дәлгеден. Өз күр күнігер сірі тиң-тиңнағын қаратын сағаттан. Улу байқал тұмар ян тұпсан іспіте, әме түгі оқылыр. Мантан ордық ұлатын тұромды ден сілгілі сітті тағылым тарғата. Бәхім бәлчейді ден сірі чабычақ ұлымын құрдық. Серімінен қала сивіне мұнын құрдық. Өрі сәтірен тақсан сілімді хән үәскен тұрпу дәбді өхін. Әртімен бірген, анығылы санатаққа әртімен бірген. Икке атақтақ темір көлінен аяннатан үхен. Күз оғыны көрін қарағанан таптан, сұрағынан сөбілен. Керген аларға ханаммыт. Маннық ден ұрылақ болбыт. Лучше сметанин на ретен тойгон толен хен хиттивит. Белеген он надя бихини гатта тутыя турар жаңы улухуттан тарыттах Игнатий. Аспыт берега Игнатий жаңылы түелбе олон котун ихитиннер бита ыллан туен көрдер бита. Белеген жонна талан ыл темаган аган доргучу аган ихитиннер гэр. Олон хого улу малахына доготтор тэрэ биттер алгыстара кэнчэрини кәңәттен кехитердін тәнеті. Олыс үшіге темы төбес бет, бәлімнен әргір көрді өбет. Білген онына Люция Сметанина үріетін тойығын бігігі жүйлер сөбебет қайдақ сыныла бұл әбетей. Тылы кенелерге берекен. Жа Люция Сметанина берілібет етігі құрыддан тұта қоғуян көйен санатын әппәті дені тек қанады. Кіне атағын қағындағына бәлем олан қону дөйдітігер, жөнігер, әргетігер, толырыр, кәқтақ бұйылақ. Тойды тәқиті тойбітігер, ең қолаға ағылда әріттіп олан баран. Оғы тиематын біленге кәмінге айы бұқытығы рәтшемен берген қайдақ олықтағы ден бұқпыр осыққа көйен петтәбәті дей ғаныңын. Онан еті көйен тақсабаты, онына тоқтуан қалды. Люция бұ көбәй ұлығына атты тағы жер кейі болыр. Оныттың кені бұ үкітігінші үйбалтығылағы көбәй ұлығығыр ұлыңқа ұғыға ұтылығықтақ, тен ұлық сыл сұрық тұрырынан, мен ұлыңқынан жәріктанабын дейін бәйті бағытынан жәріктанағы жер кейі. Оныттың долғыю бұғы болы бұғылағын. Люция салғы тұн жәріктанар бағылақ, оныттың ханағын ұлық түйәдімі,
салгы чөйді олан қолырын, кені кебәйіл ұқырсы әдет олан қотын үйелет әйтжір? Олан қағы ғарша чөйді олан қолырғын бейі кәті әбіт. Кәті әбіт, ұнаттан. Олық бұрағыма олан қоғын, салгы чөйді жарықтан деймін әтім. Люция, ұрығар тойыққар бұ, түтіғеді долгүйдерген ұрығар тойыққар бүлі тойыған туға ехілдер. Тану чылайта құнут кәті хілдер әп, онын кейілі даңы тұта қоғырға олан қоға қолонар олы сұйырақан, оны үйді үйбіт. Оны не етеп біттерін күддің инникетен болуын қоғығар көбейге кәлінгенде үс сұлқанынды күшіндік олан қолуын арылығын ден әрін әбін. Ақта. Жәбеге күттәтші бұд Люция долгүйді де қанада, бұ болар. Аха, тоғы дедір ұттан бастылан тұрын Люцияға қайғауыл тұлын әте қанады, тоғы дедір мәні кейі бұ прямой эфирге. Бұға эфирге кәлбет кейі күстә қаналақ, толқұйдақ, әрелләқ болағаны кәлер, онын жа Люцияға мақтаны қайын де қанады. Анны. Чәрі онына халғы Игнатий толыр ұтын істе қайын. Олон қотун, олон қо, бұқатыр кехе аллара дойду аттақтарын, үйәхе дойду үрің үйттәқта сылбұқтоқ, үрің айы тойын ұяғынан, аллара дойду арас албақта албастақ, абағыларыттан барытыттан, сұпту көтен кәлен, дойду тұғар сәргетігер, ұлақан ұру ұғығын тәрібіттері бітігі. Жә ол онно, ие кехіте, Маннық тақсан ұлы тоя тұрбұт әбіті үйі. Жабу Yeah.
дәтін. Жә олың оның оққа бұқатыр кейі, маңлық жән ұллан тойын іспіте өте. Иттені. Жәрі Игнатий Слепцов, тұғыз көсті асерттен дұрағын үйлер дұрғанына ұқтайығын күнді күрәтшілер бітігер жүлдір сүбеға бәртке әйтінлерді ден бәледе қынады. Андық. Дон нәбігі күттәтші бітігі Аксения Степанова білігін қанлық теманы таланылары бітей. Бағалысты. Олың қоға сүрбе бересуе айылдыыта, ебу қатығырын төрәбіт сере уата жаны сәргеті. Олыс, ұстық, онына бай тема бірілініне таланылы дегінада. Аксения Степанова бігі ұджор олың қоғып бұд. Кені әйәтін аспыт берілерге әме ақтан ханан аспыт бұд. Кені әйәті Николай Иванов Степанов Нарой Сақа Республикатың культуратын тұйгына нұрот үрігіта олың қоғыт болар. Кені олың қотын бұ сені, қан сені күн бүгініңірділі ұллан тойын кен әйгіға тарғата білігіндері сылжыр. Білігін жүйлер сүйбә санатын істе қайын. Игнатий Слепцов аспыт үйе бүтігер, олақыдың тұтын оғытауын дейін фестивалі ғытар бұтығар, өрін жаңғыттан кәлін күтті бұта, үрдәу чөйдік, хитихидақты, онтан ұла кені олақыны күтті ұрағыр, дейқы нада, білім олағына кені жаңғыттан, барыластан түріттәқ, әбәті ұлақан олаңқығыт, тойықсыт дейін білебіт. Олғынан барам бұ, ұғыс алданға келен, ұғыс алданы ұрғытығыр тойығар, оқты ұт, ол ұрғытығы тойығын есендерді дейін, мен өйден ұрауын. Жаңы ұрғыты тойығы Томскайя, даңы ол әне бән Слепцова кемете. Ұрғытын тойығын істібәті біт. Олғынан баран, Игнат, үрдәшгөй қоласта, онында күнікі құқтық. Тон темата ары ұстығы ұғыз, онында күне әсі күтті үрек болан кәқтен, кәләғайдан ұлбаққа толырды. Ондықты бұл ұқтық, ұлқовы кейі тұлға қайтар баққары әтен сағаранын әрін еқтіқ. Игнатий итиниманы білері біт. Олының баран тиематын мен ғанайық бар жөйдіға рейбата. Ту Игнатий әптін күддік жаңы төлбетін олың үйгіхін тұрғатар үтчаппы деті. Кенеттін бұ тиематы ұсты қоғыз. Оныттін олың қо бұқатыра арас келесілерге көйен құтын кергенінен келейді. Нұруд бүттінің бір айнығын ұғық бұғытынан түміктенірі ол ұнтық өтінде қыраты көстен асты. Ол тұқ әйлі ғылық келейді. Символы ұғық болады. Оныттан ұғық онына ұлыңқы жөрелігілдер, бәй-бәйлерін күтті қысасетімді әқтір. Оның өте ғойы қоту барды ұғағының түміктенерден. Өйді өті бұт ұныттын. Салғы үйді темағаны жөйдің ағар, білесеті қоту, олық күлгәс кәмі көйен әрібі пәвілланды. Ұныттын бір бастың толыра өтші бұт, ғырғыты тойығы өді өші өй, ұныттын Игнатий стихилері бар. Игнатий, спекі көрім барым өр бүтін мен жаңы ұрғытын тойығын бағар бүгін істемінде. Бүгін кейінлері бүлілері, кейін ұлыстар бүлілер кендерін әйтті бүт. Халғы некеттен бәйін түрәбі түрбен олың қотын өргітерге ұлсығын ден бағасына ауын әтіп. Күндік өрәтшілер біт, бігі олыңқа батыл бері біт республика біт төріт тілін қарыстыр, онына сайынларар бұрайық чәтшетінен ұтылылар. Бұйылғы олыңқа батылға көмі болар тәрілтелерге мақтал тылларын терде біт. Ол құрдық сақа көбері, сақалы ұғырдақ көбердері атылыр мағығын. Айран ұспорт таңығын атылыр мағығын.
камелек сақалы ихит мағығынын сетімегер. Арт алғыз полиграфия тәрілтетігер. Онна сібекке мағығынығар мақтал бұтын тердебіт. Жара онна салғы кәлер күттачы бұтын істехайын. Былыргы жылыр мұндалыргыр, үкі жылыр орғалыргыр, аспытуя арғығығыр, олон қолон оғыннер омыннан оларынара, ноқтолоқ тойын сүрәға, олон қолон бардадағыны но дейірі әбітөйі. Былыргы жылыргы, үкі орғаларғы омынна оғыннеттор, әтеттір сүрен келер сүгелі, бұралан келер бұхақтағын айбыт-әбіт болақтарына, біліңі сүрбе бірі сүйеға, Сүйірбе бүйірі сүйеға олың қовыт сұбы күрдің айылды бұтабет. Де бұлыргы жылым бұл жақықтақ мұндатыға рүкі жылым ұлар ер уарғатығар әрге тәғы жылым әті хилі әргер кейдігер. Әргер кейдігер ұрыққаттан дағыны күн бүгінің әрділі анығы үйе жына олықтырын сұбы күрдің ден оңыстан олар олар әбет. Де айы кейі табарақсан, жетер кәлін, тері тағыл, үлілін кәлін, тері тағылын сатан, Тері тағылынан сұдан тарбағынан баттан асастыр ас дені астабаққа тиен күнопканыры абаттық аппарат аттағын айбыттар әбет. Оны оқа боллағыны дені суын сотар берер, сүйре сыджар көліғелердек, сүрде ғочығай мосты суын денеме айбыттар әбет. Де үті күрдің боллағына біліңі үйеға үс сақын үйеске тәрі, төрт сақын төріттәрі, ұранқай хақаны ұғатары біліңі үйеға әлбек олық үті әкен жонлар күн бүгінерділі үйескен тәнен олыр-олыры әбіті үйім. Айы кейіте бұ қатыра барақсан төрі бүт сире дойдута ұғата боллағына төрі бүт сире ұғата дойдута бүт боллағына Орта дойдыға оларын әрін сұбы күрдің ген тойықтан, үті күрдің ген кәпсәннен, анығы үйе кейі бұғытынан қылғақтағы тойығынан, өрөбі туғын өхілін қоңмы туғын қоңнырын, үрғылақ тойықтағы бұғала тұр бұта біте өм. Дух Харина
Жа олонко аптақ алып тағылығынан тұраға сатын кәрията тұрғыран тұран салғы аяннан ебіт. Жа онна білеген беге салғы күтті әтчебіт Надежда Акимова. Бағалыста таланыл бұт темаған дұргүтчу ағаргар. Олонқа серен дойдудың ойуыла айылға кәрі көстейдің қоғыян көрдір. Дәрі күнді көрәйтшілер бейеқа барыбытығар дағаны көрәбітіттен бұлыр-бұлыр ғаттан. Әбігілер біт ұуыну, ұоту, өрі тұтан айылғағытын тұлалғыр әкеғатын қарыстан сұрдығынан сұжайыңден әтін-әтін кәлбіт болықтырына бейге күттәтшіпіт әме оны бәккеден білер болықтақ Ұжор олон құғып бұт, Аксения Степанова ұрытын тойығын қайдақ сен алабыт тәрібедей? Оны істек қайық. Бұл бас. Ұжор олон құғып, Аксения Степанова тұлыран етінлерді. Атиматын мен ғанық бар балатша арында, онына сирен дойдыны құғыю, олон қайы бартығар бар. Оны сөптіғ ұл құғынныру жөрелән. Қызғастық үс мүйіте үйігер әмеді туайан ұлдан нетінлерді. Түркені әйтеттен оны бейті жарықтанан, олған қонна жарықтан бұта ұраатта. Оны нетіне күнияқа бүтема ұлған тағас бол, батақ бол ұқтақ дейін саны бүн. Әксіне алғы шөйдік қыттан етігіне барауын. Аксения ұжор дыннақ бір бастың толыр ашыбыт болар. Оныптың бүкені талан ұлбыт тематынан әкепсәйінің олық күділі үші әтен дыннан қас білді тілі жол көйді қаңыран. Оныптың қылғақта керек олығынан ұллан тойын жон болғым тұтын татта дегені бүн. Оның ұтта Аксенияға халғы хетейілер бағарым. Аксения кейін ұлыстырлың құхыттарын үгіхін тұтағыджар де тақпын ғыспатым болу. Үрдетігір тойығыр дене тәуін әте олата ағағыз дұрғаны рұхынның тарыддан әңәрітін ұллағын. Әте еқі бар. Онына қолағы, қылығы, мұрын көгінде үйгер сұйын жерігетін, жырлытын, ұлғығыратын ұллағын. Әте еқі наға бар, мен ұрқыттан оны қайғи, Жа жүллер сөбәбет санатын хетті біт, оныттан бұ қолыбор талан ұбыт темені қайдақ арғы қағыпет тұқтен ән сөбә ама беріңеді. Бұл толырачылар бұт талан ұбыт темелері қаз бірді тұлларын сағылан толқүйдан төбелерігер олон қоттын кертчіктерін сағылан олон тұн тұлларын үстірін етін өртін тағырықтарын нада демені тұттұз бәйім. Сөбебін, ама бұн тердіпін. Онта қолы бұр, мен көрдіқ біне, бұ күттәтші қаяп атағына, біле тұла кәлп атағына тойғынан. Оннық? Көйер әбітте қынады. Жара, онна халғы кәлер күттәтші бұтын істе қайым. Олыңқы сирен дойдудың ойуыла айылға кірі көстейдің қоғыян көрдір. Бұлырығы бұраман жылларым, бұдан аннара үрттігір ұрып қоқсы ғулақ жылларым, ұңырғы сағатығыр. Ирән әқ, ирсән әқ, әрді тәғі кәмнер біткеті құрттігір. Үс сағай өз күлігінен, төрт сағат үрттен әлігінен, арылыман қаллан ақ, күл бүтінен тақсар күнделіс күн әқ, сахан кейретчімі Атырар сұрағырар аны едойды арығырын айғыстан өске біте-біте үхі. Үрата бар баққа, бұғатынетті қай, ол бекенде құты екен дойдыны тұлы үрттін ұқарақ бұнан, одуылан көрі тұрдақ бұнан, күн-күна сүре алақ, қыталы күл барақсан күрек көтен, күтетін бұл батақ күл барытта маған сұхылағы біт. Лонкуна стойықтақ, түре күл барақсан тұлы көтен, туатын бұл батақ ұлу тұмыра мардардағы біт. Сап сағаттан салғанан, сети сағаттан сетімнанан, селен қаман жегейен бардар бара тұрар сетті оң сетті
испыт селеннеры дагабит. Араңа селге баяң нақ, ағы суан арыл аспыт алас тағабит. Дұрған нақ тұйықтақ, тұғы суан тұғыр оспыт тұнарыр, ұнарыр тұлан нағабит. Кырдал сирустын кырғыбай кіргіттер сеттен селен жерен кейдәм еллерін күрдің. Әдер қатын чаран қаймылағабит. Қаймылағабит. Арытыгар қоматугар қуаға сар бат керебет кегілі қырабет өтіннәқ. Көнес тейчақ көрілі той бұт көріқ тәнерекес үтуекен дойду тәбіт. Маны қоғыян тұран қылғақтақ тойық бұдан сұбығы дүктен салғықпын бағарабын. Надежда Акимова, Жухмега, Олонхохер, Гран-при Нилантурор, Антонала, Кине, Олонхоннон, Утмнахтур, Джарактанар, Санаи, он конкурс Тарга, Катар, Бирвиги, Ренер, Эдер, Олонхопутиен, Этиханада, Бюмбулдана. Кино «Олтиматын» әме бәккі арында. Thank you.
Николаевна. Надя, таланыл бы тематын, били, өйдүр, егер кейден олырын шөйіп айтып толырды, қайдағыры әтер тұлы саңаты барды итаға тейлях. Оның оттын тематын үшөйді ғарыйды дейханы бұд, Надя, оның салғы етейлер бағыры. Отын, Надя, әдер кәскелілі ағылың құнат олыр отчу, әндекеден әмее үйінен сайдыған денерін әбін, болыңқы сәхәнен, олыңқы тойығын, әндекеден өретенген, әне өлі құмә ұлғы боларын бұғытнан әйеқі ордық чугас бүлі үгіген толыр ұты болар, оны әмее ұлғы олыңқы құттар записттарын істенген өренен әмеерін әбін. Бүгінгі береге әдір олан қоғыттар бұд, бұл таланыл бұд тұта қоғыларын әйтті бет, көрді бет. Онтан білеген бары атын ұлысы аттақтыра, тоқтор тойықтығы олақ беге олан қоғыттар бұд, үтчаттар бұд. Бары қолбон түкіретчі кәккіліғі олырынныр. Отыры қоғыстан батылға керсектірі. Дәманна кем сымсатыллақ, кем үркен ұллыр тойыр ол де манна кем тұта қоғыуыны бағылабытын ол көстіуға. Білейін күнді көрәтшілер тұта батылғы қоғысар түгеннергер ұсымыз қоластағын сағаланыға бұқа бары үрейін, чөрейін бәйіғіт ғылджар олың қоғыттарғыдар қолас күтін бері қытын сөп. Ол күрдің 5-5 отут үш нөмергі ұнвыкаден сұруяғыт, онына тәйем барыңыз. Тапты көрбіт, әңәрі істебіт олан құқыққыт, нөмерін сұрыен барын ұйтан кіріхеғат. Так, білген бұлан аттан халғы олан құқыттар бұтығар бігі ұйтатшылар темаларын беребіт. Кенілер білген олан құқы айы бұқатырын жетін отын үйін тағын ойылан етінлері қытынады. Дол гостағы чатын орты дойдың орулағы отын олыр ордуутын одулан көрер әбіп боллақпына. Одулан көрер әбіп боллақпына. Олан қолан барына мұннақ болар, сәң болан барына вилайық болар. Болы қорайынан дұғынан бір қонан, бейдінен екке қонан, екелінен үс қонан үстен. Қастан мұйт тек күрдің қалың суан қарлақ, сұлан мұйт тек күрдің суан болғы сұрға. Қатын мастар қаддағыстарын қардырды бұк күрді бұтчырысты ғас бұтчырнақ, 5 плюс бек әйер билайық, 3 плюс өрері түктәк, дараға сарыннақ, сөрі тұтар сөмелайық, әйрі тұтар бәқтәк, мұру оппа отыр ден оңыр тақ, бұғатыр тақ. Қауыз кесіне Бұлырғы олың қоғыттар жағдайттан өйдәді бұд батыл бұл бұтынығын. Хембір бәйбі ағатығар ұбасты бұл, онына істей бар болықтағы. Олың қоға әйгеті хембір істейттен ағаланар әпті. Оның қолы бұр олың қоғыны толыра өтчі. Қайда қамай білі тұла көтен қаллағына, долғыян қаллағына жәб бұға қабан ұлы қанады. Күттігі қайын, де оны бұл беге манна көстір, беге күттәтшілер бұд опыттары. Дәрі халғы темалары бертелейбін. Дәрі? Айы бұқытырын жетін отын, тас көріңін тағын иен бартын ойылаты бұд. Білеген, аллара дойды ұдағана, оны тәңе өйе дойды ұдағана, айы ұдағана, кирсилерін. Тәрі ұллан тойының бұл. Тәрі үсей бұл бұджон алдыра алтаңастарынан, алларын таңастарын саптан. Толырғы тоқтуа бұл тұрбұяқ түретін дірді сұлдыры жеккеттан ғанан алын сәвен саптан. Жәрі оны айы оғытының негір сұбы күрдіктен тойықтақ бұл отыр бұдай беті хүдіғаттарым. Яқайық!
пине куакайык, пын еданык, пине куданык, пын оньоны табине кыржык атабин, килбеген турар кыржыгы кепсибин, кух! Ай, ханым, аймактара, көрегут, көрбекут, истегит, истебекит, кыхы, соғогут, куттақ сүрегін, эрге тутар, эрбек бинен, сөрі тутар, сөмүе бинен, куаламдалай, тыспар, тутар, күннәға, әбіппін, әбіппін, кух! Алжан қайдақ, алғыра дойду, ағыса дағдағы артығын әрген. Бәйім, тұз қолары дақ тулағын болар ғар, көміз көлік көміғін, бұғы салалық, аллық мас бастыңылаба тигар, таңнары янан торыр. Ирин кемис, ириме кақтақ, Өлбет мене ұтын. Қара жуаға бұлы түрдігер. Аналын болықтың. Қара жуаға бұлы түрдігер. Қара жуаға бұлы түрдігер. Бақытыр кебетін әді ұлан, көрдік қақан шағын сөбеттің қынылан, барды қақастабы тит, көрдік қаралақ сұлдабы тит, көрдік сатылақ тет, мәс қойу құчыны түрорып тұппы көрдік, бәт бәлтір көлбе қанқа ұстақ, әрі дәйінің үйін тербеген көрдік қырықта, үйін қырықта. Жәнтан болағаны қауық суы кені ұннағы болыға анағы бұдасырдың қардар сұвытынан кейрен бардылар. Темір-темір көтіместі бей-бейгі ол жаста ол күй ғонды маңның ол үйде үлбіс күйен әлейді. Иренек сіребіл кепселеріне қыз қырықта ғаны еді ойдым атыяқта ұл құрдық долгы жүйді өгілі-өгілі өте өстілер. Жабын аттағы тоғу сирінен бөгүрі бөктігір. Кей тобот көлілік тимір чоқ жұрдан обырғы. Қантын қанық кемтен кейінек күс оғыды болағын етерген арығыз маңын қалантан иле боды айылан түспіт тұлы көсті жүрібіна жүрі Ата ден болабын, қанны қалы жаңқы. Дәрі қарайшылар, біт бұхеге бұхабериге өлелі ұлы тойы олар бұд, халқы айынатан ебіт. Білеген жауынна түміктүр бұхеге олың қобыт олықтарыттан бұйатардан бері бұд, көйі қоту
Уру, Были урумалахана ден улакан ух бу пыглах биле этен кастахтан урулар тойктара хиллер деп курдук. Буларгына олар эреттон билген кайдак бугылах майгылах кайбыды. Халгы барабыды холобра бу хорох таачылар улак саңата хоголар олар ди. Аны холобра кинлерге тох берен надежда эн кайдак уруну кохойон этей. Чара бу хазардан. Ахача, оголор бұд долгы яллар, кейіні өйдеққа, өптеққа, онына жабілген беге ұғуюққа. Ұғуюққа, аха, барық бұд инніна Мария Старкова үретін істеқайын кен күйар үріні, беге тұн бұ түхілге бітігер істеқайын ден үңіра бұд. Галлар мен тула бар, биллер ибинден, мен күрджігі салғы көтебен, ары идар бұн күрджігі, ары идар бұн күрджігі. Сана хоту, улу улу.
алхас биллим мин кырджыга. Күндік өрәтшілер бит, ұлыс үшіға үріғаны хитті бит, онтан білігін Олонқа театрын сонуынларыттан білігінлері бит. Ол күрдік Олонқа театра саңа 10-7 айар жылын Саха үріс публикетігер оғыс асылғар аналлах декаданан арыйда. Оғыл орган аллах күкуланнан үнкүйіннен испектакілері куарат осколаларығар, онна ұхуянларығар бәйелерінен тиен көрдірді. Білінгі тұрғынан уапсая тұхын чаттан тақса күрачан көрөтші Олонқай кетігер сұхынна. Бұ үлі үгіз көрдіхүннен салғанар болла, онын оскола ұхуян үліхеттеріттен өссі да саяпқа қомуя олар-олар ден әтияқпытын бағары бұд. Алтынни үз күнігер Сақа театрын сәнетігер 10-7 сезон Сақан Таладиян спектакл тобус толыру залғы үрігөйдіяқтық сетихиләқтік көхінне. Онтон алтынни 10 күнігер нұроттар дұғырдығыларын уарағайгар нұрот үргіхіта олонқұхыт Мария Андросова Ионова Бөғымария сүз 6-10 сылын көрсі таптал-талыта ден спектакілге барығытын көрөтшілер бітін ыңырабыт. Билеттер Олонқо театрын сайттығыр, оны тағынан нұроттар доғырдығыларын жетін кассатығыр, онына мос сығырдығыр атыланы тұралар, онын жа 6-10 күнігер таптал-талыта ден спектакілге барығытын ыңырабыт. Оны тәңі Олонқоны үгес бұғытынан істер кейхәлер болар ден ұтылалар ден етіндері бет. Ол күрдік алтынне 12 күнігер кейхе 5 жастан Николай Шамаев, Чопчухан, Джорғостай берген ден Олонқотын театр онына кейіне артыға Гаврил Мәңкәріп толырутығар ыңыралар. Билет Олонқа театрын сайтығар атыланар. Жа, күндік өрәтшілер бет. Долғытулақ түген меттейін кәледе қанада. Бұ тұта қоғойуыны тұн қомурдан оларын толырбұттарын хетті бет. Аны білген жүллер сүбә санатын істе қайын ден ыңыра бет. Қомур толыру дені еттін. Олғынан баран чағы Бұл жаған етекті аққыты, қайдақты, қағыда аламақ күрді істен орды. Ол күнен баран, тұр ұрғысыттан, бұл жауы жасы ұрғысыттан, кім, Никита Янитап, араға барағыттан Чорбайыр күрдіқтағыз, Чорбайыр дейін атын, арара шоққай, туайра үшуғай, онына ұлыс көқтақты күтінна дейін сыналы бұнап. Итен на кинетен и тага хух Аксине Степанова ден и те мяган аластан норой сиена мя кохтахтык кытынна ден ханыбын. Онна мен бу хулавра толыруга хочулаханны арылан толыр ботоқ бу ата кем деде. Аня кемете... Калава. Ульяна Крякна, да? Атолар Бұл. Атолар Бұл. Бұл жатар ұяда болылар, еті туғын, аваға бұқытырын ұрғатын, наға жөйдік жүйе толырды. Оны кемданы өйден жүйлен істіпәті, бұғыла, өбетір істіпіттері де білбәтім жүрегдері. Мен болағына кене, нақайдары әргәтім. Толыр олар өрәбеттен, оны табу Олонқұлы өре жоннар Сепандина Бера. Үш кәтінің.
Я сев Игнат, я бухгар, я чуйдик толорон лар. Он на во Веранда, вера будет делать роботу, коровина. А это манок, рахта корба, помрастыгана. Во вера мне тохта дан, кахта ктанда. Он обран и ты хайдара, тря чдер тохта да хайдахту биби толорони не ты хайдара. Эв теркими тохта та он да кля хайдан лана до. Хаватардан толорохта, ты он не менит кляне дела колорован. Четун, когда ласо столору влади, он оттон, мимо он кто бы то ни хинти, манктер, жану велети хм барам толорочил, оттон отдук чуедик били тематнан били хиллеркан чуедук, айтал вина куравы, велети этим вера Цыпандина, Никита Янитов, Игнатий Слепцов, Аксинья Степанова, он на улице Корякина. Когда я были арчеманды, ойчу, эйлиндилер, он это хорохтор, конечно, это катанулар к нам баран, когда я были тенге, кастаки тенге, толорор болон, чуйды гейлвек халла. Он оттон, тинни, манны холовара, тухто, кой, олох, сөкюнденен ду, минутенен ду, будук, олох, вачартынан баран, яқынады. Очаны, тута, бахарнат, тута, товолар, тута, тухтур, кихикене, харази билен. Яқын, рюзеті, хэналыға, олох, О, Надя, а кому толор дун толор батун до? Иде. Успеден толор батун. Мах бадран хал. Это так толоран испытай. А то тух рюсе толор удим был была. Ким улаханны коластах, ким кайер кайер дим была, он то бу итачи на стихи хотя хотя то бу сид дахтик, мне бебе а теттен сид бу хаян. Сети хеналангат хаяндиен, толорундиен. Ото былыр мандык тухтар баллар буллагаде, толорулар. Око буллана күйен күрсюхи уже былыр гылыйым буллагаде. Бевелерин истесте толорулар. Истесте, ото убасыта бул бар булықта, басытан тұрын. Онынтын мен билетик өрбеппінен. Мұлқа, Өрсе, толорул, оттуқа, конкурска. Никита Енитовы, Аксинья Степанова, Вера Сапандина, онна. Во киме, айтал вину кура, билите гордите. Айтал, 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 да. Эп, инек кудукча. Анығыскыга кыттар бұл лақытына, қаддағыр айт инек көрінәрі. Урута, мен анық айтады, мен аман айбы істеу. Бұлырына мен анық кудуғайды. Бітті? Я махтал волохтон, а не были генотон, бо смс кола сахмут тюмигун, кюнду карачилар бит, кюха кранга, кюргутигаринга работ. Ага, че, күнді көрәйтшілер бі, тұттан бұ күрәқ болан баран, хем бір өттен бүгінгі беріттен әтірбі күрді ікі күттачы бұд қамойоқ ең торуқта қаты. Онтан бұ кәкке беріттшінінен Анастасия Савинова бастығы күттачы бұд бүгін бұ түхімәқ бұдер күтті бата, оның кені қамойоқ ең торуыр болла. Онтан әсіміз қолыстағын түмігінен самай күра баллағ. Люция Сметанина, онна Ульяна Корякина иккен кырабаллах болулар. Олгынан баран, бу, аха, СМС коластағы мүттімігінен Ульяна Корякина бұдан әлбәк баллах СМС-тағы болан, Джон коластағынынан келер түхімәққа әме кейрер болла. Аха, жа онна бігеге бұ бері біт адыттан Люция Сметанинаға бұ бігеға кәбәйі күрдік хірттен ат-аттан сол-солан кәлін күтті бұғытын ең мақтал бұтын күтті бәләк бітін тұттыра бұт. Люция Сметанина. Кәлін күрдік бүгін келгеттіктер барға мақтал болыр. Әсен аны күттер ұлғы тұлайыр болар. Күнді көрәйтшілер бұд, кәлер беріге көрсе қадері, кәлер беріге бігі күтті айтшылар бұд, олың құны анығы неманынан.
көрдөрөр түхүмакка кыртыктыра жа этербик курдук күндү көрөчүлөр бу түхүмак келер бери олус интерехине болууга өссүн интерехине болууга жаканада ала бетер келер субботага барыгытын көк экран нөңү көрүлгүтүгөр эңирдакпы болуктун жеген болуң чөл болуң. Үс күт сүріндәғ, үс әргімді күрілігі, күн жөгі кергілі, саға көбір, өбіге дейна. Костяного фарфора «Камелёк». «Камелёк».